Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, masadya sa vapor, maskara. Sinadya sa vapor, maskara, maskara. Sinadya sa vapor, maskara.
Maskara, sinadya sa bakuran. Maskara, masadya sa bakuran. Maskara, sinadya sa bakuran. Maskara, masadya sa bakuran. Maskara. It's that time of the year, the streets come alive, and one awesome party. One heart and one beat, one noise sound in our super city. It's that time of the year where we dance as one in this month of celebration. And this time it will be bigger and brighter, our 45th milestone. Do you hear the voice of the people? Do you feel the beat of their hearts? Do you see the smiles on their faces? It's about to start. Tara, makatong kita. Yes, it's a beautiful life in the city of smile. Tara, sumama ka na. Let's do the beat of the drum and sing as one. Maskara, sinadya sa bakuran. Maskara, masadya sa bakuran. Maskara, sinadya sa bakuran. Maskara, nalipay sa bakuran.
Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, masadya sa bakuro. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, masadya sa bakuro. Maskara, It's that time of the year. The streets come alive in one awesome party. One heart and one beat, one noise sound in our super city. It's that time of the year when we dance as one in this month of celebration. And this time it will be bigger and brighter, our 45th milestone. Do you hear the voice of the people? Do you feel the beat of their hearts? Do you see the smiles on their faces? It's about to start. Tara makatungkit na. Yes, it's a beautiful life in the city of smile. Tara, sumama ka na. Let's do the beat of the drum and sing as one. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, masadya sa bakuro. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, talipay sa bakuro. We're proud as can be to welcome you back each and every year. To the bright and colorful sights, the scents and the sounds, your hum on their faces. Living the life of a party, here in the heat of the night. Dance like there's no tomorrow, until the morning light. Tara makatungkit na. Yes, it's a beautiful life in the city of smile. Tara, sumama ka na. Let's do the beat of the drum and sing as one. Maskara, maskara, maskara. Maskara, maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, masadya sa bakuro. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, talipay sa bakuro. Tara makatungkit na. Yes, it's a beautiful life in the city of smile. Tara, sumama ka na. Let's do the beat of the drum and sing as one. Tara makatungkit na. Yes, it's a beautiful life in the city of smile. Tara, sumama ka na. Let's do the beat of the drum and sing as one. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, masadya sa bakuro. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, talipay sa bakuro. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, masadya sa bakuro. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, talipay sa bakuro. Maskara, maskara, maskara. Maskara, sinadya sa bakuro. Maskara, masadya sa bakuro. Maskara,
Masadya sa pagkoro, maskara. Masadya sa pagkoro, maskara. It's that time of the year, the streets come alive in one awesome party. One heart in one beat, one noise sound in our super city. It's that time of the year where we dance as one in this month of celebration. And this time it will be bigger and brighter, our 45th milestone. Do you hear the voice of the people? Do you feel the beat of their hearts? Do you see the smiles on their faces? It's about to start. Yes, it's a beautiful life in the city of smiles. Sumama ka na, and to the beat of the drum, and sing as one. Maskara, sinadya sa pagkoro, maskara. Masadya sa pagkoro, maskara. Sinadya sa pagkoro, maskara. Talipay sa pagkoro. We're proud as can be to welcome you back each and every year. To the bright and colorful sights, the scents and the sounds, you hum on their faces. Living the life of a body, here in the heat of the night. Dance like there's no tomorrow, until the morning light. Yes, it's a beautiful. In the city of smiles, sumama ka na, and to the beat of the drum, and sing as one. Maskara, maskara. Maskara. Amo ni mga ka-action ang sitwasyon diri karon. Tara, sir. Sige. Mga
mga kaaksyon na muni ang diri sa may bahin sa isang diri sa may Mega World, World sa may syudad sa sa Bacolod Bacolod nga before, no? Ang pag-official nga pag-sugod ang sining electric mascara electric 2024 mascara sining napulo no ka mga barangay napulo, no? Sa mga barangay ang kung makita niyo dira sa aton sining live feed kung makita niyo dira sa aton sining live feed kadiri sa mga tawo no sa palibot sang Mega World mga kaaksyon kay ginaman karon sang mga taga Pitaw kag pila ka mga katapo sang kapulisan ining area diri mga kaaksyon para nga at least no manage sang maayo ining sitwasyon naton sa karon sa pag-umpisa no sang isa sa mga highlights no sang sining tuigan nga selebrasyon sa syudad sa Bacolod ining electric mascara mga kaaksyon kag sa nga matanion gin temporarily no nga hindi na makalabay ang mga salakyan diri sa may bahin sang Mega World para nga maghatag sang espasyo mga kaaksyon sa sining pulo no ka mga competing barangay sa kinabugusan sang Barangay 19, Barangay 5, Barangay 7, Barangay 17, Barangay 39, Barangay 29, Barangay 10, Barangay Panokoy, Barangay 8, Barangay 36, kag Barangay 11 mga kaaksyon. Sa muni ang mga barangay nga magapasakop sa sining maskara electric or maskara electric mga kaaksyon sa sining tuig no nga mag-umpisa dugay-dugay. So muni ang sitwasyon mga kaaksyon damo na no sang mga tawo nga nagbantay diri sa may area kag sa pihak nga bahin may mga kapulisan kita nga makita no nga nagman-man sang area mga kaaksyon. Hello sir, good afternoon. Hello Miss, good afternoon. Sir, first can I interview you sir about your experience so far here? Yes sir. Sir, what can you say about the Mascara Festival challenges today, nga or this tubang year sa in syudad Bacolod sa City, sir? Bacolod. No? Yeah, this is the first muna nga time. We're kitaya still from Sweden. ang mga Bacolod So, doon I would like to experience kabalo the mascara. mag-adjust sa Yes. Is sitwasyon. it your first time sir to experience Mascara? First time experience mascara. How was it sir? Padayon gid no ang paghihom pagpasilibra sa maskara. Ako nga last message mo na lang sa aton nga mga syempre public nga magalinagaw diri within the area kag sa ibang paginaton ng mga festival site. Oh well amo na no pangabay ginato ng tanan no nga with the last 2 days kabay pa nga mag enjoy kita no. Tomorrow is the street dancing, subok is the electric mascara, and I think all the barangays had prepared for this no as well as we have different sites sa syudad sa Bacolod nga pwede makatuan diri sa government center, sa Lacson as well as sa Bacolod Public Plaza no. So let's continue to enjoy and let us celebrate the Mascara Festival for this year 2024. Kung depende lang ni mo kung sabton or sa mga nag-participate sa karon sa aton nga event for this electric mascara, sino ang bet mo dira nga barangay? Lantawon ta karon ang paggalabay sa mga nagkalailain nga mga floats. Kung sino ang mga ibabaw nga makasisidaw. Kung sinugid ko rin na panuwag sini outshine sa tanan-tanan. But everybody nag-prepare man sa gilaya nga mga syempre tagsa-tagsa nila ka mga barangay. Yes. No, kay preparan gid sa tanan eh. Anyway, thank you so much. Thank you gid, more power sa inyo no. Mayong hapon. Thank you. Yes, so action art no. Duwa na kabilog ako nga kaptan ba? Maayong hapon, Bacolod! Happy Mascara Festival 2024!
Kagak subong mga kaaksyon, live kita diri sa may dalan sang circumferential. No mismo kung nga sa diin makita naton ang sitwasyon na diri, no, na-close na ang dalan diri sa circumferential. Kagati sa karon, no, limitado na lang kataba ang mga salakyan nga nagaagi diri. Bangod man para sa presentasyon sinino sa mga floating nga magalabay diri karon sang Electric Mascara 2024. Kagati pila na lang, no, ka inoras o kung nagkaminuto ang aton nga pagkakulaton, kag masaksihan na naton ang mga maanyag, kag mga namin sini nga mga floating sang nga nagkalain ng mga barangay nga nag-intra diri, no, sa Electric Mascara 2024. Kag mas namin mga aksyon mga gabi ni, no, nga magapari diri sa aton nga alikod karon kay ti makita naton ang mga manami nga mga suga kag ang mga lights nga nagkalain-lain sini nga duag halin man sa pulo ka mga barangay. No, karon may baluan naton kung sino diri ang mga contenders o kung ang pulo ka mga barangay nga nagpasako pa diri sa may Electric Mascara 2024. Mga kaaksyon, kami ang inyong host subong ako sa Action Zil Minardo. Kagi naman section ang Defensor Liza. Yes, updan ninyo kami subong na sa aton diri nga coverage sa Electric Mascara 2024. I hope no nga maga-enjoy kamo kag okay lang kamo dira kuntiin man kamo subong. Kakaron mangin ka-open man natin action dito sa Upper East. Yes, Action VJ posible nga maghahatag sa aton sang live feed Action Zil, no, para yan sa mga situation man dito sa area which is ang the Upper East amo ang taga-umpisahan sa parada Action Zil. Yes, correct, Action Ready Ann. ka naman ay han, Ready. witness. Is this your first time on Action Zil? Actually, Action Ann, third time na, no, nga maka-witness kasi ni. Pero ako gatan-aw lang ko parade, pero ang ilang competition dito karon sa New Government Center. At i-try ta kanu nga matan-aw man dito Action Ann. Hopefully. So ano naman? Anyway, yes, tennis na kabilog Action Ann. No, kagati sa mga magalantaw subong Action Ann. No, ano lang yun sila palot, may mga tubig, dira sila pag sa mga elders, di ba na? Sa mga persons with disability, no, sa ato na sinininapahan yan, no, kung tama, naging crowded, no, kung kagotok, no, so adjust lang sila, no, dira sila mga posisyon man Action Ann. Yes, ato yung mga ka-action, hindi pa kalimutan magdala sa inyong mga payong dira or jacket or sa kalo man kay hindi takon kay isa ma-predict ang weather balag na tawag Action na Zil. From time to time na panalihi, di ba? So dapat mag-prepare kita, maglagaw ka pa mo. And make sure, if may mga kiddos ka mo dira. Oh, yes. No, hindi nyo na lang mag-eat. They're nga like mga 2 years old and below ang Action. Hindi na parang nagpa-joke of life kasi mo kailangan susunod. Hindi na lang pagkidala ka para mas better kagad for your safety. Yes, kaya imagine Action Ann, nasa 10 diri ka contenders, i-expect mo na may mga supporters din man from 10 man ka mga barangays, no? Isipon mo lilibo ka mga tao subong ang magatambong bukod magasaksi, no, sa Electric Mascara. Kag subong Action Ann, no, i-acknowledge na lang aton mandara ng mga operation tulong team na nga nagapanghatag dira sang pamahaw sa aton nga mga fellow Bacolod nun mga Action Ann. Yes, so as of now, nagapadayon ang aton yung ginupan nga Operation Tulong para sa aton yung mga ka-aksyon nga nagalinawbay diri sa area kag magalantaw man or maga-witness man sa sining kahiwatan parada diri sa aton mga ka-aksyon along sa may area Mandalan Circumferential going to Bacolod Government Center. So libre ni siya ginapangatag sa Action Radyo Bacolod under Operation Tulong kay para yang ang aton yung mga ka-aksyon may arasang tinapay. May kuya Action Ann, biskahan mabugnaw subong niya nga panahon, pero basta karon paglapot kay di crowded may so may araman dira sila sang kuyab nga mabaton sa Action Ann. Expect na to ng influx ng tao, Action Zil. Even nga, pagtitipon, nagtag sa mga barangay ang mga-intra, at ilain-lain man yung mga barangay. No? Meron na kita? Yes, may ari Action Ann, 10 ka mga barangay, so kung contenders no, sa nga Electric Mascara, kung may titulogin nga Mascara Electroica Diva 2024. So here's a big toast to the top 10 official barangay contenders for the Electric Float Parade and the Electroica Diva. May ari Action Ann ang pinakaunang barangay 19, barangay 5, barangay 17, barangay 39, kaga barangay 29, kaga ang 5 pa Action Ann. Yes, speaking of sa mga Action Zil nga mag-participate ang barangay 10 as well as ang barangay Pahanukoy, barangay 8, barangay 36, and
Barangay 11. And sa siningan din yung action scene, makita natin through live feed Yes. na subong si action na VJ dito sa area sa The Upper East. Makita natin ang action scene, no? Naka-plaster na. Correct. Oh, preparasyon nila. Ilang afloat. Oo, ilang afloat dira para sa parade. Paglalang ko action na Zil. Paano ko na siya Describe? Oo. Do kasan pa ng tawan ko action an. No, do sana siya. Ang akon sa nga pagtanaw lang pero do kalayo man siya. No, kung nga tanawon mo, ambot ko na yun pero karama pala ang action na ano kay may mga aras na explanation kung ano na ang represent sa ilang ang mga float action an. Dra may baluan kung ano ka mga creative pagtag sa ika mga barangay no sa atong mga ka-action kaya nag-participate man sa sining kahiwatan. Correct action nagkagdi. May mga nalipay na sa likod action nagkakalingaw sila sa gila dira nga mga itsura sa aton niya monitor. So party action sa pulo di ayhan sino ding imong apet pero kabalugid ko kay tidot taga barangay din ka. Taga barangay din ka. O, telag support na lang sa pulo dari kabilog action. Kaya pinagkitaan ako dari nga mga laragway nila pictures na nagaligo sa social media. Di ba daw ka mga namin, ka mga tao? Dra mo gyud kanya action scene kun nato ano sila ka mga artistic no sa creative na mga disenyo. Correct action naka mga creative sa nga taga Bacolod. Kagdi kalipay man sa nga mga Bacolod action kay area mapadayaw mo gid sa subos sa kalibutan. Kay kagina may ari diri nga foreigner nga naglagaw. Yes. Hindi lang taga Bacolod, taga Negros, may taga Canada pa diri. Mabaga ni Sir Ordanio kagina. Mamangkot ko siya how's your experience here in Bacolod City? No, it's amazing and I love it. Amo ginang sapat ni action Yung action na Zil basta gani mga tourist naton international as well as local tourist maayog na diyang ila yang paglagaw ni sa action na Zil pambalik sila nga hanapin diri gusto namon magbalik diri sa Bacolod. So party kay kabalo naman kita mga Pinoy, labi na kita mga Bacolod noon, no, is a very accommodating, hospitable action kag di mapapugal tagi ang aton mandiri nga mga pagkaon. Anong paborito ni action nga pagkaon? Syempre manok. Yes, manok. Yung manok. Inasal gid nga manok no. Dira so support nato action no may ara dira mga kiosko sa Maya Bacolod City Public Plaza. Sa diin pa ning action ng iban? Sa aton yung mga ka-action kag ilabi na sa mga local tourists naton nga nag-visit diri sa syudad sa Bacolod, pwede ka mo makakadto Bacolod Public Plaza, diri man sa New Government Center or Bacolod Government Center, yes. as well as sa iban pa sa the Upper East kag sa may Dalan Lacson nga officially kagabi is their first day. So, no? yes. Kag di makita nato nan influx man sang tao action zil. Correct. Grabe. Biskan kaulan gani gabi. Biskan gani nagaulan gabi action ano do grabe gyapon ang tao dito nakita ang taga pamayong layay no. So makita ang tado kadamo may mga balot dira gabaligya no damo sa mga grand stages dira nga naplastar kag may nagkalain-lain man nga mga banda dira no nga nahamtang kag mga artista no nga amo ang maga-entertain sa mga nagalagaw sa may Dalan Lacson. So this time, I think action Zil, no? Ang aton iyang no kaupo diri, no? Our operation tulong which is as of now is nagapanagtag sila action Zil, tubig, tinapay kag syempre kuyab nga may tatak sa action Radyo Bacolod. So dugay-dugay pasudlon man naton si Tita Wilma Sugaton, no? Kag yes, ready na sa Tita We. Hello, actionan. Ari man tadi kapila upod sa aton sining mga Yes. mga upod sa pagselebrar sa maskara sa diri sa Dikbano sa Bacolod. Hindi ka mo magkahuya dali anay. Mangkot ko. O dali. Sino gani? Sirlita Aliling. Sirlita Aliling taga diin kita. Diyan lang kami sa may Riverwalk. Sa may Riverwalk ka mo. So di ka mo makadto subong Dito, malagaw-lagaw. malagaw-lagaw. So enjoy man ka mo. Yes. Halin sa pagsugod sa pag-celebrate sa maskara, nagalagaw ka mo or this is your first time? First time na kay Gaulan. Oh, very good. First time, good. Oh, thank you, ma'am. Next, sino? Upod kami, Joanne, Victoria Wu. Oh, from Riverwalk. Oh, Yes. wow! Avid fan of Action Radio. Thank you, ma'am. Okay. Langga, sino kaya ngalan ta? Kylie. Kylie. Kylie Nicole Go. Oh, how old are you? 11. Maskara man ikaw. Also, enjoy, ha? Thank you. Ari mga nanay, di ba kayo nagahuya-huya di sila? Oh. Hello, mayong hapon. May hapon man. Oh,
Enjoy man ka mo? Oh, enjoy makami. Oh, din taga din ka mo yan. Taga-bata ko. Taga-bata pa rin taga-bata. Oh. So enjoy ka mo ha. Kag magalunggid kay basikon. Hindi tagaan lang tama yung tiyempo. Ha, salamat sa inyo gani, ma'am. Ani. Si Annie. Oh, taga-homesite. Taga homeside. Sige. Kaina pa ka mo, ma'am? Wala lang dugay. Wala lang dugay. So, din ka mo madiretso. Malagaw-lagaw, libot-libot So, enjoy kag magalong. Okay, so Action Art, pilas ang aton diri nga mga nagatingwa man nga maka-enjoy, maka-benepisyo sang aton sa naging preparar nga mga libre nga pamaha from Operation Tulong. So, balik kita, Action Art, balik kita sa imo. Damo gid Yes, so thank you so much gid Tita Wilma Sagatono nga nagapanguna sa karon for our Operation Tulong Action Zeal kag syempre makita naton ang kanamuna sa tawo nga nagapila ay hindi pinapila para sa parada kundi pila po niya sa pagkaon, tubig kag syempre kuyap. So sige balik pa. Yes, correct action kay tim malawig-lawig pagid no ang hulaton nila para sa paglalabay diri sa mga float no sa ilang parade diri sa Electric Mascara 2024. So moving na no sa aton na dira atensyon sa aton nga mga ka-aksyon dira kag sa mga Bacolod noon sa tanan nga nagatan-aw via Facebook Live sang Action Radio Bacolod no. Nakabaton kita sa information na rin dira sa Upper East kaya Action VJ posible nagasugod na ako moving na no ang mga float dira para sa parade sang Electric Mascara Action-an. Yes, correct na Action Zeal, no? So, sa subong nga tinion, i-acknowledge naman Action Zeal. Ang iban pa naton nga mga ka-action nga naga-monitor through Facebook Live. Thank you so much kinyalaan in advance. And sino mga bet dira ninyo? Lawag na kamo sa inyo tagsa ka mga barangay among the top 10 nga ginlawag naton kaina sino ay han ang mangibabaw karon Action Zeal. Yes, Action-an. The Mascara Festival of Bacolod City is one of the biggest festivals in the Philippines. Believe it or not, the festival has been giving local and international visitors the chance to have fun, drink, and party on the streets of Bacolod for 45 years now. This annual festival, which is similar to Brazil's Rio Carnival, literally translates to many faces and is celebrated every October in Bacolod. Because of the smiling faces of the mask, Bacolod City got the nickname of the City of Smiles. A month-long celebration, it commemorates the inauguration of Bacolod as a city. The festivity is known as one of the biggest festivals in the country, and for its carnival, Eskika street parades complete with performers in colorful, ornamented masks and tribal wear. Masks are all wearing happy expression in keeping with the fame of Bacolod as the City of Smiles. The city also celebrates the Chinese New Year called Bacolawjat between January and February. The Mascara Festival can trace its roots back in the 1980s and was born out a crisis. It was during the time when the province's main livelihood, sugar, was priced at all-time low because of alternatives introduced in the market, which resulted in one of the worst famines in the country's history that affected an estimated 1 million people. They were struggling from a financial crisis as a result of economic mismanagement and the corruption compounded by a marked decrease of worldwide prices of sugar, of which the vast agricultural lands of Negros are cultivated as monocrop and exported to the global market. The crisis landed in international news with grim images of severely malnourished children. Additionally, natural disasters such as typhoons caused undue suffering to the already vulnerable people. Peace and order situation was volatile due to the increasing tension arising from the communist insurgency. And on April of 1980, the city was engulfed in deep sorrow upon the news that the ship MV Don Juan sank to the depths of the sea in the Tablas Strait minutes after it collided with an oil tanker. 18 people were confirmed dead and 115 were missing. Many of its passengers who were reported missing were residents of Negros. And on April of 1980,
To lift the spirits of the locals and bring back the smiles on their faces, the Mascara Festival was created. The smiling masks were a declaration of the people of Bacolod City that they will pull through and survive the challenges and tragedies that they are facing. The Arts Association of Bacolod Negros, headed by Rodney Martinez, conducted workshops around Negros and taught the residents on how to make masks using coconut husk and paper mache. Originally, these masks were created just to be sold to tourists and to generate income, and not for a festival that they were yet to conceptualize. The colorful masks created by the local residents were supposedly a signature souvenir of the province and to get the attention of foreign visitors. Luckily, the idea was a hit and tourists started buying the mask as they were light and easy to bring around. Visitors can also wear them while touring the Bacolod tourist spots. The center of the Mascara Festival is the big vibrant mask. A lot of barangays and groups are working hard to give world-class performances, complete with crafted masks and eye-catching outfits. Conducted in the tone and spectacle of Mardi Gras, its schedule coincides with the inauguration of the city of Bacolod, which took place on October 19, 1938. Meanwhile, its charter day is every June 18, as stated in the Republic Act number 11146, a day that commemorates the signing of Commonwealth Act 326 by Manuel L. Quezon on June 18, 1938. Mascara Festival has grown to become a popular celebration that is part of the calendar of the Tourism Promotions Board of Philippines, attracting hundreds of thousands of visitors annually. The Philippine Postal Corporation, or PhilPost, also issued commemorative stamps bearing the festival on November 18, 2014. On October 28, 2018, its 39 celebrations gained a further international fame as it became the day's Google Doodle. As the City of Smiles, expect Bacolod locals to give you the warmest welcome. Festivals in the Philippines usually bring out the most hospitable spirit in everyone. So don't be shy to befriend locals during the festivities. You might even get the best travel tips from them. The music used for the celebration has enjoyed a colorful evolution just like the festival. From folk songs, the festival now uses a combination of Latin beat remixes as well as Philippine jazz to grace the street dances. The most exciting part of the Yearly Mascara Festival is the dance competition. This part of the festival is something that each and every visitor would not want to miss. Mascara Festival is known for its street parties, with the biggest party known as Mascaraland. Mascaraland is open for everyone who wants to join the fun. Party goers can dance from sunrise until sunset as they turn the street of Lacson into a gigantic party venue. A countdown also starts in the afternoon, where powders of different colors are thrown up to douse all the party goers. Mascara means many faces and is derived from combining mas, which means a crowd or the general population, and cara from the Spanish word cara, that means face. It also echoes the word mascara or for the Filipino and mascara for the Spanish, both of which refer to the mask, the central prop of the festival. The name of the festival is credited to Eli Santiago, then president of the Arts Association of Bacolod. A captivating and vibrant celebration, the festival features a harmonious blend of different styles of live music, from folk songs to Latin beat mixes and Philippine jazz, all accompanying the endless joyous dancing in the streets and creating a rhythmic pulse that draws a people in form across the globe to participate in the revelry. The festival culminates in a grand finale, a spectacular fireworks and lights called the Electric Mascara, a night parade that features choreographed dancers wearing costumes and masks illuminated with neon and LED lights. This final surge of energy is the collective embodiment of the hope, enthusiasm, perseverance, and vivacity of the Filipino people, ensuring the vibrancy of the festival resonates for years to come.
Electric Mascara is one of the highlights of the festival, launched in 2008 and held in the evening. It is a parade of lighted floats and costumes of street dancers that brings about a vividly colorful, electrifying cityscape of Bacolod. Neon and LED lights illuminate the lively night scene along the whole stretch of Lacson Street. Street dance and arena competition. The pinnacle of the festival, street dance and arena competitions are dance contest of the best contingents to grace the festival. There are two categories, one for school and the other for the barangays of Bacolod. They wear spectacular, colorful costumes, massive headpieces, and colorful ornate accessories while dancing to the beating of the drums. And the evolution of mask design. The mask designs at the Mascara Festival showcase a blend of tradition and innovation. Traditional masks feature intricate patterns in vibrant colors that reflect Bacolod City's cultural heritage. Modern designs incorporate contemporary influences like geometric shapes and abstract motifs to appeal to a diverse audience. The masks draw cultural influences from indigenous art and global trends. The festival adapts and evolves while staying true to its roots. The Mascara Festival mask demonstrate a fusion of traditional and modern design elements. Traditional designs are rooted in the festival's history and feature intricate patterns and vibrant colors. Modern mask design showcase contemporary influences like geometric shapes and abstract motifs. The mask appeal to a diverse audience by blending tradition with innovation. The Mascara Festival masks reflect a rich cultural heritage. Yes, at the Bacolod City history, modern mask designs incorporate elements like geometric shapes and abstract motifs to appeal to a diverse audience. The masks draw cultural influences from indigenous art and global trends, showcasing the festival's ability to adapt and evolve while staying true to its roots. The Mascara Festival in Bacolod City showcases the cultural fusion of traditional dances, music, and arts from various ethnic groups. Cultural fusion, it merges different cultural elements into a harmonious celebration. If asked about the festival's cultural significance, it represents a blend of diverse heritages and vibrant display. The inclusive atmosphere of the festival welcomes everyone to participate in festivities. Inclusive atmosphere, it promotes participation regardless of background, of inquiring about the festival's inclusivity. It allows for a diverse range of individuals to engage in the celebrations. The festival strengthens the social fabric of Bacolod City by fostering empathy, understanding, and togetherness among residents. Strengthens social fabric, it promotes unity and cohesion within the community. If questioning the festival's impact on social bonds, it promotes a stronger sense of community among its residents. Yes, aksyonan! So nato nabatian mga kaksyon kagati ang history sini no sa nga Mascara Festival kagti kung ano bot silingon mala sang electric mascara no kag kung paano ini siya ginahiwat no kag kung ano dre ang mga ilang balasihan man aksyonan no pag-abot diri sa street arena competition kag kasubong man sa electric mascara. So, that is correct action, Zil. Sa aton yung mga ka-aksyon, I hope no nga may ara ka mo sang bisan lawig-lawig tong amo niya gitang basa. No, may ara ka mo sang nakuha no nga pila ka mga points about the Mascara Festival. Pero sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa subong iyang tinion sa gihapon, we have 382 viewers no sa aton iyang Facebook Live. Thank you so much gid sa inyo nga pagtutok no. Sa siniya nga tinion. Si Lopwe de Jesus watching here in Seaview Silay. Thank you so much. No? Si Naya Gasendo, ang bayat asta na lang ta live. Kalma! No? Kalma danay. Okay? Yes, it's a beautiful life, and listen, really
Maskara, sinadya sa Bacolod. Maskara, masadya sa Bacolod. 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 Maskara. It's that time of the year, the streets come alive, and one awesome party. One heart and one beat, one noise sound in our super city. It's that time of the year where we dance as one in this month of celebration. And this time it will be bigger and brighter, our 45th milestone. Do you hear the voice of the people? Do you feel the beat of their hearts? Do you see the smiles on their faces? It's about to start. Tara, makatungkita. Yes, it's a beautiful life in the city of smile. Tara, sumama ka na, and to the beat of the drum, and sing as one. Maskara, sinadya sa Bacolod. Maskara, masadya sa Bacolod. Maskara, sinadya sa Bacolod. Maskara, talipay sa Bacolod. We're proud as can be to welcome you back each and every year. To the bright and colorful sights, the scents and the sounds, your hum on their faces. Living the life of a body, here in the heat of the night. Dance like there's no tomorrow, until the morning light. Tara, makatungkita. Yes, it's a beautiful life in the city of smile. Tara, sumama ka na, and to the beat of the drum, and sing as one. Maskara, maskara. Maskara, maskara. Maskara, sinadya sa Bacolod. Maskara, masadya sa Bacolod. Maskara, sinadya sa Bacolod. Maskara, talipay. Nga po dayon sa gihapon naga-monitor sa aton ya via syempre Action Radyo Bacolod page. And dugay-dugay, Aran Action Zil, are you ready? Yes, aksyonan na rin naging sila, hindi naging magpapugong ang aton nga pulo ka mga contender sa ilang nga float parade. Kagati, aksyonan, liwat sa recap lang, ang pulo ka mga barangay nga nagpa-indis-indis electric maskara, barangay 19, barangay 5, barangay 17, barangay 39, kag barangay 29. As well as ang barangay 10, barangay Pahanukoy, barangay 8, barangay 36, and barangay 11. So sino ay hana manguna, pero syempre antes pa man ina nga pamakutanon Action Zeal ang aton ay hanya mga tagsa ka mga barangay, sino ang mahook no sa ilang man ipakita nga mga lights nga kung makitaan sa aton Action na Zil, Yes. doon nagasaot sa aton panulukan. Paano magsaot aksyonan? Maskara, sinadya sa sample bi aksyonan. Taga-day ka gan aksyonan?
Barangay Felisa! Ay, wala kami din sa Electric Mascara. Section Zil, taga Barangay Tangob. Kuya, butante ko sa Barangay Tangob. Tabi ko, pero subang taga din ka na. Importante po talaga sa Barangay Felisa, Action Zeal. Amo na Taga siya na. Barangay Felisa, Section An. No, kaya taga Barangay Tangob wala di sa pulo, ka na pa indis-indis. Correct. No? And syempre, Action Zeal, may nakita kita kaina, no? Mga spotted, mga artista, Action Zeal. Diin! Ang imo ni nga, ano ning iya nga pambansang, ni tawag Kamao? Pamasang kamao. Mag-isang game tadi. Ay, okay. Sa, ano siya, sa Maria Clara. Sa Pulang Araw. Ara mo na siya aksyonan. Pogi na siya, pogi. Oo, basta Ang gwapo. mag-crush siya siguro ni Action Dorel. May wastarya. Ginto lol. Ay, sorry. Anyway, sa aton nga mga ka-action, try naton lantaw no sa aton iya via Facebook Live. Ay for sure Action Zeal ang aton nga mga ka-action is naga-monitor man no kaga nagapadala sa ilayatag sa ka mga mensahe kag syempre ila iya nga greetings sa Action Zeal. Kag Correct. dala na dira Action Zeal kay syempre mga ka-action naton nagaulat-ulat man sila for ila nga barangay nga ginasupport. Kag TV4 that action an, magusto kita pasalamatan sa aton diri nga mga sponsors, ang Yes. Globe Group, kag a Globe Group kag Negros Power. Yes, as well as Action Zeal, we would like to say a special thanks to Office of the Lone District Representative of Bacolod, Congressman Greg Gasataya. Kag syempre sila din nag-allow sa aton nga maka-plastar kita diri ag maka do the live no via Facebook. Yes, action na layo pa lang daw nakitaan ko na. Nakitaan ko na ang una nga float no diri sa akon nga likuran aksyonan. Ano na ginap sa adlaw pa lang aksyonan hamba ko daw kalayo nga daw san pero sa may lights na daw naglain ang akon nga pananaw. Ano na panulukan mo? Ano na panulukan? Damaskara na gid aksyonan. Damaskara na gid. Nakakip na gid siya sa aton nga voting parade nga nag-participate sa buong Action Zeal. And not just the top 10 barangay nga nag-participate Action Zeal. May iban pa nga nakigabahin man sa siniya nga kahiwatan, no? Mga brands Action Zeal, local brands nga nagpaindis-indis man sa ila ya pagpakita sa mga related for mascara. Correct, aksyonan. Kag for the schedule of activities man, buwas nga adlaw man aksyonan na dapat tutukan man sa aton mga ka-aksyon kag sang tanan mga gusto magtanaw ang Street Dance and Arena Competition sang Mascara Festival 2024. Yes! So, sa aton yung mga ka-aksyon, si Ma'am Lucia Santillana Baya watching from Barangay Tangob. Wow, kasi manwa. Okay lang kamo da. Kamusta darang inyong buhay-buhay? Ang bala mo niya ni Inday Himotong Baya, hi nang, sino nga hanang? Hello, Manghod. Mahilo na lang tayo eh. Si Tata Agnes Abaya, Victoria Hisora, Maran Kabuas. Uy, diri na sila ka pamakutanay. Si AG Nerves, no? Kung wala obra namin tani puli kag mag-celebrate sa mascara. Sige lang ara ang live feed sa Action Radio Bacolod. Correct. And for sure, while naga-perform mga tunya nga mga nag-participate, madala kagid sa mga gahod Manila. Correct, aksyonan. Meron din sa babaw aksyonan. May naga-shout na may naga-singgit na. No nga naga-support na sa float, sa parade, sa nga mga nagkalain-lain nga mga barangay. Subong na hindi ta pa makita ang inaksyonan kung ano nga barangay ang ga-represents kay kagina na mention mo kasi may iban sini nga nag-participate man. Pero base ang nagaparade ni aksyonan, no, ari man diri sila nagkalain-lain nga mga brands sini kung produkto kagati ini may nakabutang man no kung ano ni subong ari siguro aksyonan hindi pa ini no hindi pa ni contenders no mga sponsor pa ni siguro sa Mascara Festival 2024. So, amo na ang ato nga balantayan and sa ato nga mga ka-action, araw may nagapamangkot ang baya ni Deng Blazer. Ang baya, hello, may we know where and what time tomorrow ang street dancing? Bo, excited siya for tomorrow. So, bubalitan na nga kahiwatan. Oo. Pero anyway, ang oras sa... Gasembol na daw 3 p.m. aksyonan. So, earlier, kakadto kay para nga maka-plastar kagid no makapangita ka lugar nga ti ma-make sure mo nga plastado and nami man ang paglantaw nimo no while naga-enjoy ka no sa kahiwatan. And syempre si John Medicilio Cañedo hambaya hello. Hi mandira sa imo. Si, Yes. nang Nelny Realiastan naga-monitor man. Thank you so much. And Yes. Zil ara na amat na naga. Oh, naglabay Yes. na. Are na una float. Diba? Yes, hello nag-away. Nasa aton dara nga mga
viewers na makita diri sila kay Ari diri ang isa ka camera action ano nga nagatutok Oo. sa mga float. So ang Sige lang, o pa tayo nakita Action Zeal. So, subo makita ni mo mga vibrant colors nga ginatawag Action Zeal. Kaya Correct. man, nagkalain-lain ka nga duag ang makita mo. bagluwas aksyonan sa float nila nga vibrant ang mga suksok no sang nagasunod sang nagaparada nga mga Ayun, tawo bakit ano kitao na kay neon basta magambal ka na electric lights si action at compose kisang LED light nga mga neon colors. Yes. So aksyonan pwede mo malaragway ano makitaan mo dira nga mga neon lights sa mga float nga nagalabay diri sa aton. Subong Action Zeal, nagkalain niya kombinasyon sang kolor. Kagang sa intro pa lang, may tatak, Super City! Yeah. Siyempre, ini nga color is, sino na sa ganyong? May vlogger na Oh, so may mga naga-wave no kaway-kaway lang so party no nakasadya kasadya aksyonan kahit may mga music ya no kanya-kanya Yes. ano man sila no Oo. creative katama no kanya-kanyang gimmick sa kada float na sini-aksyonan. Yes, that was the second float, no? Yung naglabay diri sa aton Action Oh, Zeal. yes. Kaya nakitaan pa lang naton, from nag-start sa color yellow, nagsunod ang yellow-green. Ano ay hanang masunod nga color, Action Zeal? Nakitaan ko na aksyonan ang akon paborito. Wow! favorite? Crispy chicken! Tara na tos na! Crispy chicken joy! Kabalo na tayo na ito mga ka-aksyon ko na no na. Yes! Away na no, nag-participate man sila aksyonan. Kahit hindi sila ba lang ang mga group of companies man aksyonan, nadako man ni ang bulig. No? There sa economy man sa syudad sang Bacolod. Yes, correct na Action Zeal. Nagapasalamat kita sa aton nga mga local brands, no, as well as the iban pa gid nga mga naga-participate. Pero ariyon dito na pagpalawigon ang kolor nga magasunod. Color red! Yes, no, nakita color na. red! Gapulagang! Gapulagang! Kombinasyon kombinasyon sang pula, puti. Puti! Correct! Kaginaksyonan, gabanaag, subong gapulagang. Natingila sinang float, no, kay may mga ano subong, no, makita nila. Yes. May blue, tas may mascara dira. May nga nga join the Smile Liberation Yes. sa Mascara Festival. Ay, ano ako na favorite! Oy, ang mga kids! Ang mga kiddos kung maglabay diri, no, ang bike nila Action Zeal. Correct. Pero anyway, sa mga party goers diri nato no nagalinabay diri ha, pagpay kadigat lang ka mo dala kay basi magkalabungguan ka mo dira ha. Correct! No, so, kung ano, no, sa nga mga people nga nag-parade actionan, ang aton operation tulong, busy man pa nagtakag padayon ang pagpanghatag. Wala na na gano'n, nagaduko na lang sa kagpadayo na lang, Panghatag nagapanghatag lang na. pa, ano. Oo. Sa tawag ila ni, dala nga pagkaon. tubig, kagkuyab. Correct actionan, kasi daw pulo ni kabilog, ito medyo madugay-dugay pa. No, sa base ko tumon, so at least may tinapay, dira may tubig, kung maginutan ka, may kuya pag actionan. Correct! And sa siningati ni On Action Zeal, ang ginalawad namon kayo na, kaway-kaway! Nakaway-kaway sa aton iya nga mga mahilig, no? Magkaon sini. Sino na si Hetty? Si Hattie, si Burger! Si Fries! Ang reaksyonan! Namin ang sila, no? So sige, mapongko lang kita kay para visible diri ang aton iya nga mga nagalinabay, no? Sa parada. Yes, so for the action may makita na tara, no, ang iban sila diriya, akagina, puro lang sila i-actionan, no, float lang ang parade, pero may ari diriya, may mga dancers, gid, no, kung may ginatawag na nila, electric diva actionan, no, nagasaot-saot, nga may ara sila i-actionan, no, sa mga costumes, kag naka-headdress man sang iya ka Mascara Festival. And sa siningati ni On Action Zeal, we appreciate ang aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live kay amat-amat sila nagadamo nagid Action Zeal kag may iba nga naga-comment, ara na kami, coming na gid. Nakita ko tayo mga likod kagina. So, party actionan, gabano ko yung gabantay, kabalo ka aksyonan, ang ibang kisa nga mga float dire, may mga ambassadress or ambassador na dire, may mga artista na di kisa mo. Oo, ari siguro may aragid, no? Ari Maluwag si Philip! Si
Si Philip Kaluwag! Ay, oh, yes! Gahosting mo na nga mga Hindi pag-ipadala! Oo, gapadayon ang aton nga pag Wave lang kami, sa aton mga ka-action. Dali may magit siya, And syempre, nakaroon no, dulce. makitaan man na sa aton mga ka-action. Yes, Makita ninyo, reaksyonan ka kadamo. namin sa ilang float. No, kay Yes. bakit anta kanyag, combination sang color blue kag sang yellow. Oo, iyan naman niya ka Cebu Pacific. Yes, Ang Zil, no? Sininga tinion. Yes, iya ka Cebu Pacific Fiesta Oo. Fan Fest. Kagwapa sang mga ambassadors nila action ano kung nga makita na tadira mga steward ano ni tawag mga flight attendants sang attendant. Cebu Pacific. Oo, so subo na So, kumaganda sila kay masi occupy na to sa dako nga space. So, Correct. wala labot sa mga floating pa nga naga Si Action Pinapay Wilma ito. subong Oo. do naga-enjoy gid. Lapyon kini sa karon. Tita we, kuro kalma. So for the actionan, nora pa may next pagit. No, so karon ayan tananda i-notify, i-alert ang aton nga mga ka-action kung diin na dire ang nag-participate no nga una nga barangay. So far subong no wala pa ang mga brand pa lang ni kag ang mga local sponsors, national sponsors halin sa para sa Maskara Festival 2024. So ara may batang Rigasco. No, so do ano naman na siya action an LPG. Yes, No, yung ka LPG oo. nga float. Oy, sa Kaya mga nga- batang Quiapo, no? kadamo man Ari sila sila mga Action artista, kag mga ambassadors. So sa batang Quiapo na seleksyonan, sila Ang nang galing upon yung ni batang Coco Rigasco ni Martin. sayaw. Kaso mga hindi na sila bata, na may mga edad na sila. Oo. So manaog ang ilang ang mga electric diva. Ay aton nga mga electric Ari kay diva. Ari mo rin pinakasikat action. Are na kay action do. Nakitanta siya, hindi pa siya kita ng action zeal. Si Ay, David ka-float Licauco. naman niya sa efficacent oil. Nga sponsor man. Ayaw to ni Danay. Para karon banyos nga para nakita mo lawas. Kung may pasagot na di karon niya duwa. Hi. So sa ato yung mga ka-action, damo na nagalinabay sa siniyang at tinion. And syempre, we appreciate gid, no? Kaya amat-amat na gid sila yung action zeal. Nagadinaguso na sila. Kay tungod nga, syempre, suporta sa ila iyang tagsaman ka mga barangay. And as of Correct. now, ara na. Ara na! Ara na siya! Ako si David Licauco. Yes! Sa litre! Kitaon ko ang ambassador sa efficacent oil. No, si David Licauco. Yes, No, so this tama. 65 years na. So makita man taton, dara sa babaw. Si David Licauco. Si nanay. No, si nanay makita ko nagano. si David Licauco sa siningat tinion. At siya na nagkalmahi ang puso. So grabe ang Masay. Ay, bisa na nyo da kapag sobrang akilig. Ang importante, wala may mahaboy, ha? Eleksyonan, bis ka na nung akilig ang mga bagbantay ha, mga valuable things. Nung Yes. mga ginadala. Oo, Yes, oo. so nalawag na nawon Yes, ni si so David far. Licauco ato. No, so far aksyonan, grabe ang tao, ganun subong no, kung makitaan mo gid, from here sa may circumferential road, Yes. going dito sa may new government center. Yes, and sa aton yung mga ka-action ba, no, ginahina ang aton yung subong action zeal, ang aton yung Facebook Live. So, puro pasensya sa aton yung mga ka-action. Amo gani siguro kung magdagsa ang tawag, Correct. flax ang tawag, kapekto. Damo, ang gid. aton data. Oo, aksyonan. So far, dira, dire, Makita nato na presensya ni Councilor Jason Villarosa. No, Yes. dire nagkaupon man nga nagparada sa float sa nga electric maskara. No, so from here aksyonanos, dapat ka mga nagabaligya man. No, sang mga nagasiga-siga ni nga mga balon. So si Kapitan Franz Gasataya ara man ang iyang presensya sini action. Yes, action na zeal, no? Sa siniyang tinion, no? Makitaan naton action na zeal. While naga-live kita, no? Through, wala labot sa Facebook Live, naga-live man kita through on air, no? Sa sininga tinion. So, Yes. as of now, ara na, naka-ready na, no? Ang ating Ari na. action.
Yes, ang pulo ka mga electric float no nga nagparada subong nga nag-join o ka nagpakigbahan sa Electroy ka Diva Actionan. Ari ang first no tanawon ta kay nakabutang direction na barangay 19 para makita naton dira karon kung ano nga barangay kay may mga numbering dira sa tubang mismo sang float sini Actionan. Correct in action na Zil, no? And syempre sa aton yung mga ka-action, ari na, nagalabay na, diri sa aton natubag, ang first, no, nga nag-participate. Wow, kabongga, action Zil, Yes! mo ginatawag ka, Super Confirm. City. Actionan. na barangay No, so kung 19. makitaan ta do Wow. castle sa Actionan daw palasyo. No? Oo. Makitaan mong kombinasyon, the combination sang do aqua ni siya action Zil, ang ilang team. So kanami Actionan, although castle ka na ginatawag nila Kastilyong Buhangin Actionan. No? Ang design sini, kahit puro white lang sa green. Pero kung imo tanawan Actionan, ang lights sini bala ko mag-December o kon Bermas, doya ka NGC, may green dala sila. No, ginapasiga kaga sa babaw nga ribete is a color blue nga lights. Oo, correct, action Zil. So, ang the next naman nga palabay diri sa aton niya tubang action Zil ay sino naman ni Ayhan nga barangay? Yes, sa Barangay 5. Okay. No, Barangay Barangay 5. Barangay 5 nagali. No, ang next nga magalabay diri sa aton nga atubang sa sini nga tinion and Makita mo Actionan ang ila sini nga design o kon concept kaangay isang agila, no? Nga pispes Actionan. I think it's kabayo. Kabayo nga may Oo. pakpak. Sorry. Yes, Pegasus. Pegasus in action Zil, no? Pegasus? Okay. Sa layo pala. Bongga. Kabayo nga may pakpak kali. It's a Pegasus action Zil. Ang makitaan din nato Sa layo, nga naglabay. And actually, ang ilang nga color combination is simple lang pero elegante. Yes, Ang correct, the way Actionan. naton i-demonstrate action Zil. Neutral colors ng sa Actionan, Yes, no? The oo. beige ang color kag brown ang combination. Oo. Sini, no nga may kabayo kon Pegasus sa babaw. Correct, action Zil. Ang next nga magalabay naman diri sa aton iyang atubang is ang Barangay Barangay 17, no? Ginaulat-ulat pa naton, layo pa. Correct. No, tiari naman yung Actionan. No, halin dito, makita naton ang color sinisang ilang nga lights. So, sang LED is white, may araman green kag blue nga combinations. May orange, yellow kag magenta nga LED lights Actionan. Kag ti sa babaw, dira may mga diva, gid sila nga nagasaot-saot. No nga naka-costume sa nga mascara headdress. Yes, correct gina action Zil, no? And sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live as well as on air. So padayon lang kamo sa pag-monitor. As of now, magalabay diri sa aton ang iya ka Barangay 17. Yes, no? Actionan, tatlo na, Barangay 19, ikaduha Barangay 5, and then amo na sini ang current nga naglabay isang Barangay 17. 17. Kag tiyang nagasunod Actionan. Wow, Iyan, pwede oo. combination sa iya ka Barangay 17 action So kung Zil. makita mo naman Actionan, mayroon neutral colors, area colorful. Oo, more Okay. on green naman sila action Zil. Makitaan mo and makitaan pa nato, no? May harap pa sa iya ka Bacolod Plaza. no? Correct. And may harap pa gid sa babaw, pwede ka makahagdanan kag syempre may harap pa sa Kuro-Corona sa Correct. tunga. Ka mga maanyag sang ilang electric diva Actionan. Oo, grabe ang ila yang mga creativity nga ginatawag. Oh, the Yes, next. and we are down to number 4, Barangay 8 Actionan. Okay. No, so may ara sa The dalawang Barangay 39. 8. So, Wow. Actionan. It's a combination of blue as well as the silver. Yes. And syempre, ma-appreciate po kita action Zil, no? Kanami isang ila yang nga mga gingamit man, no? Nga mga materials. And as of now, malayo pa, no? Ang next naton. Kung makitaan mo Actionan, no, ang ilang concept, may ara to ka recycle, tanawon, ari insulator ni sa Actionan. Kabalo kang insulator. Kung gabi. Yes, so muna action na Zil, no? Sa siniyang tinion, is makitaan mo gid ang vibrant colors nga nagalinaway diri sa aton man atubang. And that Yes. is next na action Zil nga barangay. Yes, tanawon ta Actionan, no, kay hindi sila gali according to order diri sa aton nga ginalawag. Pero Barangay 8 to kagina, ang next ni is, no, may nakabutang na dira nga barangay. Kung ano yung nga barangay float, so dako
naman nga headdress Wow, ang bongga. maskara. Barangay Barangay Pahanukoy! Yes! Do Carnival ang iyang aksyonan. Yes, no? sa Ang bongkay. style Lang sa ang ni- mga action wow. sila. As Grabe. in, maka, wow. Makitaan mo, Gid. Makitaan mo, Gid. Nakita na Ay, sila ang nga friendship tuwa. action Ang dude, friendship. Salazar. Yes. Nadoka tahom siya Pahanukoy aksyonan. So far ko tanawon mo aksyonan, hindi na ko sure daw amo ang isa sa may pinakadako sa ni aksyonan, no, nga float ang Yes. Barangay Pahanukoy. Yes, so amo na action na Zil, no? That was the Barangay Pahanukoy float. And ano ayan ang mangin masunod naman aksyonan, nga yes. magalabay. Oo, 5 naka-float ang naglabay. Barangay 19, Barangay 5, Barangay 17, Barangay 8, kag Barangay Pahanukoy. Yes. Pinanaksyonan is Barangay 39, 29, Barangay 10, Barangay 36, kag Barangay 11. So inakaroon ng aton man ginahulat-hulat pero while nagamatamat pa sulod ang mga float naton, amat-amat man nagadagsa no ang tawo sa siniang at tinion action Zil. Kag Yes. syempre we would like to thanks gid no sa inyo tanan-tanan. Kaya diri pa lang makita naton nga ang tawo is gina-appreciate nila ang every event related to Mascara Festival. Yes, salamat aksyonan. Gusto natin pasalamatan na aton sponsors Globe Group, Negros Power. Yes, and syempre, special thanks to Office of the Law District Representative of Bacolod, Congressman Greg Gasataya for allowing us nga makaplastar diri no sang aton iya nga Facebook Live and syempre Correct. live on air over Aksyon Radyo Bacolod. Grabe aksyonan ang energy diri no sang aton ang mga fellow Bacolod noon. Grabe kagat isang iban man no nga individual nga nagakadto diri nga hindi naman niya residente sa Bacolod o kon mga Negros sanon kaga kasubong man no, sang mga foreign and national. Yes, so hello ayan, man next sila na ni ma'am barangay. from Dumaguetes. So are, no me toga Dumaguete. Next sectionan. Yes, so makita Thank you natin so much ang for float. coming here in Bacolod Barangay City. 5. Oh, this No, was so the makita Barangay natin 5. Barangay Thank you, Bao. Action So, Zil. Yes, welcome sa Bacolod. Welcome to Bacolod. Yes, so aksyonan, kung makita natin ang concept naman sa Barangay 5 is a building, no? Dere sa may syudad sa Bacolod. No, kay tingin ko makitaan mo aksyonan, and dere sa may syudad sa Bacolod, may mga matag-as nga condominium, no? Mga Yes. BPO companies. That's why, kung makitaan ta, no, ang innovation o Yes, so next Okay, ang, yari na nga kabarangay 39. 39. Yes, sa combination naman iniya sang color, yellow, red, and white as well as may gamay nga colors ng green action seal, no? Amo na makitaan naton, kag may parrot sa likod. Yes, correct. Parrot. So, aksyonan ang nakalabay ng float o kan electric float, Barangay 19, Barangay 5, Barangay 17, Barangay Barangay 39, Barangay Pahanukoy, Barangay 8, kaga Barangay 11. So, ka-aksyon, aton pabantayan ang nabilin ng mga electric float. And syempre, we would like to thank you gid sa aton nga mga ka-action nga padayon, no? Suporta as well as makitaan ba naton ang aton nga operation tulong sa sinayang ating Correct. action zeal is Bao si Zita Wilma ho, naga-relax danay. Pero na-enjoy man siya aksyonan. Tita We, kaya pa! Kaya pa! No, so far, Barangay 19, Barangay 5, Barangay Pahanukoy, Barangay 8, Barangay 11, ang nakalabay na diri no, sa aton. Nga atubangan, diri sa may Dalan Circumferential Action, nakabatsyag, kabiskan, ka hangin, no kabugnaw sa hangin, pero do ka init sa imo pabatsyagan. Nag-request na ko to gani ho, Oo, pero hindi ko yan. naging magwanta. Ang Oo, init. ang aton nga Bawal na ginapanagtan. correctionan sa interaction sa mga tao kag sa ila man nga energy. Yes, mga oo. taga Dumaguete. I-try mo lang natin yung pang ano sila karon no, ang from Dumaguete, grabe. Halin sila sa Dumaguete to witness lang gid no, nagkadto diri sa syudad sang Bacolod. Yes, so sige action na Zil. Ara na sila, naga-wave na sila.
Yes, so now, ganta gani aksyonan kay Yes. thankful kita. No, agin bisita dari nila ang syudad sang Bacolod. Ma'am, good evening. Gabi, good evening. Yes, welcome to Bacolod City. So far, ma'am, kamusta ang experience ninyo diri? It's fun. We're having fun. Especially we are receiving freebies. Yes! So, coming from action operation at tulong Operation nga Tulong, team. yes. Ma'am, pila ka mo diri kaadlaw nga naglagaw sa syudad sa Bacolod? Nag-abot kami kagina sang aga, then we'll be leaving tomorrow. Tomorrow just to witness this. So, ma-witness pa ka mo, ma'am, sang arena and street dance competition? Of course! Muna mo gikanto dire. So, ma'am, thank you so much for visiting Bacolod City. Welcome and hopefully next year balik kami. Can you say action sa Bacolod, action, radyo? Sa Bacolod? Thank you so much! Alright. Yes, so aksyonan, grabing energy sa mga taga Dumaguete. No, te karon hindi man na mapaperde ang mga taga syudad sang Bacolod. No, ara aksyonan, Ang halin next naton is the Barangay 29. Barangay Action Zil. 29. Yes, there is sky blue aksyonan ay mo favorite color. Ano? Favorite color, ano? Favorite Ay color. pala, sorry. Nasupla naman sa Action Zeal. Pero anyway, ka namin sa ilang combination, Correct. subong, no? Oo. Makita ano wala action zeal. Do ka kalma nga color. No, kakalma. So for the aksyonan, makita naton white, sky blue, kag royal blue naman ang ilaya no nga color sang ilang nga float. Kag de may diva sila gyapon aksyonan. No, kita naton dira. May nagasaot sa babaw sang nga float sa ni aksyonan. No, sa una aksyonan may mga electric diva pa ni nga nagapaindisindi so kung may ara nga gina-award nandiyan siya mismo alone magluwa sa may float amot subong kung may ara sa lagyapon sini pero sa pagkabalo aksyonan amo na lang ni Goro no ang float na lang gid siya alone. Magdepende na karon action na zeal, no? Ang next is the Barangay 10. Barangay 10, Hugyaw, no? Barangay Jess. Nang naglabay diri sa aton nga tubang sa sininga tinion action Yes. zeal. Ari action and the last one is Barangay 11. Yes, Barangay 11 action ano ko makita area pispes na gani siya ya. Oo. Sige, Business na mabalik action na sa na. aton nga ano, true no. Yes, no, so far actionan. Wow, grabe actionan. Nasa ko makitaan mo, halin diri, ang tawo. Grabe ang influx ko ng kadamuon na sang tawo. No, diri sa aton nga likuran. Pero thankful man sa gayapon actionan kami mara ambulance. No, may mga ambulance nga naga-standby in kaso actionan. Kisabis ka na ano nga immune system mo ko na ka-energetic. Pero kung magotok ka na kisa may nagaka-suffocate. Yes. No? And nagpasalamat kita Action Zeal kay syempre ang City of Bacolod, hindi lang yan syempre ginapreparahan ang pag-abot o influx ng tao. Ginapreparahan man kung may mga emergency cases sa Action Zeal. Correct. Hindi ginamalikawan kung kaisa given subong perte ang ginot ay tungkol diya sa influx ng tao. So, we i-assume tagid nga may ara kung kaisa maglain ng pamatsyag and amo na that's the reason kung nga may naka-standby gid no Correct. na mga nagabulig sa aton. And drama makita naton pasalamatan naton ang presensya sa aton iya nga kapulisan as well as ang iya kabitaw nga mo ang nagabulig naman para ma-organize ang Correct. situation. Ang trapiko, ang sitwasyon na sa mga tao, kag ang safety man sa publiko aksyonan, kag ti sa aton nga mga ka-maintenance dira, na base may nag-maintain sang bulong, hindi magkalipat no mag-inom dira sang bulong before maglagaw o kon mag-witness ang performance sang electric maskara. Yes, so sa liwata, i-recap lang nato na napulo ka mga barangay nga nag-participate Action Zeal sa aton man nga electric float parade and the electric diva, no? Ang Barangay 19, Barangay 5, Barangay 17, Barangay 39, Barangay 29. Kasubang man ang Barangay 10, Barangay Pahanukoy, Barangay 8, Barangay 36, kag Barangay 11. Yes, so aksyonan, nagrabe daw kalawig-lawig na ginisang mga nagalakat ng mga tao halin diri sa may amon nga likuran no circumferential road going sa may Bacolod City Government Center. No hagana dira kung daw gutok-gutok kay katama may mga kabataan, may mga tigulang, hindi pagipilit. No, kabase bala karon hindi kaya sa nga lawas no
Kisama baka kaya kun ni sakon nga main pero kung hindi kaya sa lawas no pataway-taway lang anay o kuno okay na mangita sang posisyon dira o kon sang lugar no nga maligwa para sa inyo. Oh, actually pahanumdum gid sa aton always no sa aton authority sa aton nga mga ka-action kung gusto maglagaw, number 1 gid naton nga pahanumdum is sa mga nagabusong, hindi na lang kamo mag-dare nga maglakat kapin pag given subong the way naton ilaragway ang situation diri tuman kagutok. So, ang kaginot is ma-feel gid yan naton. Yes, correct. The second is para sa mga kabataan, kinahanglan mas better gid ya kung okay sa inyo, kung carry nyo man lang, go. Pero kung do alang-alang gid, hindi pagipilita, no? Kay syempre, ang mga kabataan kung kaisa mala dalagan-dalagan Correct. panasyon zil. Sa mga parents saksyonan, Oo. ang kabataan hindi gid pagbuyan. Yes, Kay base bala karon ang gapi-api na tong parents ang imo galibata na dula na. Kay No? even gani nga mga teens na, may possibility pa nga kung diin to sila nakalambot. Correct. No, base karon na pa-paging kinakaroon kung padula dira ang Gani. imo nga bata. Kag ti aksyonan kapanumduman no sa mga nagalagaw ilabi na sa mga ilim na no kon festival sites hindi magdala sa mga patalom ang mga valuable things kay hindi na nasa lapton sa aton nga kapulisan kung madulaan sila. Yes, so correct kina-action na Zil, no? And syempre sa aton nga mga ka-action, ay! Oh, by the way, may kaupod kita sa sineya nga to, tinion action Zil. Yes. Ano kayo name mo, ma'am? Caroline po. Oo, she is Ma'am Carolino. Where are you from, ma'am? Pandakan, Manila. Pandakan, Manila. Wow, how was your tour here in Bacolod to celebrate the Masker Festival? Yes, to visit din ng ng aking pamilya. And then para makasama din sa pag-celebrate sang maskara. Taga dito po talaga kayo, ma'am, o may pamilya lang talaga kayo dito? Taga dito din kami. Apo. Okay. So every year bumibisita kayo Yes every po. Mascara Festival? Yes po. Ma'am, so far how was the experience for Mascara Festival 2024? Wonderful because habang tumatagal pa iba-iba talaga ng mga effects ang maskara. Yes. May mga pasabog. So far, ma'am, thank you so much no sa pagbisita. Kag enjoy your stay here in Bacolod City. Thank you. Thank you so much. Yes, Anyway, sa mga thank you so action. much. No, yes, ma'am, no, from Pandacan, Manila, actionan from Pandacan, Manila. Yes. Wow, So, kaya grabe. production Zil. Ang kain na na-mention ko, di ba? Local tourist and international tourist. May taga Canada. From Canada nga Dumaguete City. Gin career na action Zil ang yung English. Yes. Kaina from Dumaguete. O meaning mga Cebuana? Oh, O Cebuanos. Cebuana. Oo. Bisaya. Bisaya man di ay. Bisaya man di ay. Okay na mag-English. Dili lang mag-ano. Arawan section ni Den kong hello! Hello, baby! Nagakaway-kaway sa Yes. likod na dire. No, so far, teton nga mga ka-action. Hi. Oh, we have another visitor. Oh, Action Zil. here! Let's test our ability! Oh my God! It's okay! Oh, kaya na sila. Ang importante nag-enjoy sila Action Zil, no? Yes! Anyway. Yes! Oh, pasok. Come here. Sir, good evening. Anong pangalan? Mark Alayon. Nag-enjoy kami sa Mascara. Taga saan kayo, sir? Iloilo po. Iloilo. Taga Ilonggo! Ilonggo! By the way, this is SM Little Star Champion. Wow! Congratulations. Nagano siya, nagakanta? Hindi, sa SM Little Star 2024, siya ang grand winner, Bacolod. Wow! Okay, so talented. Gali Gani. action an. Oo, ay, So zoom far, na sir, ga-enjoy ka rin? Yes, enjoy. How long na together. ka mo rin, sir, nag-stay? For the- 3 months na. okay. Advance ka tama, Mascara Oo, Festival. talaga 3 months na. Oo. Sir, maghalo ka mo kag-enjoy ang the rest of the day sa Mascara Festival. Thank you po. Ito si Born pala, si Born. Nanay, sir! Yes! Ay! Grabe nga energy! Grabe nga energy! Yes, so Grabe far, nga, tawa siya, oo, Jill. gani. Daw wala pa katapusan nga po ng mga tawak siya na. Halindre, no pa kadto dito sa may Bacolod City Government Center. No, so far, mga ka-aksyon, no, I hope nga okay ka mo dira, no, sa inyo man ginahamtangan sa mga aksyonan, kahit yung iba niya nagatanaw lang via Facebook Live.
So, diri mo gid ma-appreciate Action Zeal, no? Ang tawo, basta gani kahiwatan, lain-lain, bisan ano pangarasa, no? Basta gani kahiwatan, lagaw kung lagaw. Correct, Action An. No? So, nakadamo na kaginahalin pa ng mga foreigners na dire. Oh, we have another Na visitor, Section BJ, bisita. nag-assist. Yes. Hi po! Good evening. Yes, kaya naka-uniform sa Lesang Yes. Mascara Festival. Ma'am, good evening. Yung kape. Again, ma'am. Bago. Oh, from Bago City. Taga-Bago, local visitors Japon diri sa Masyuran sa Bacolod. Ma'am, kamusta ang experience sa Mascara? Kasag jacket kag thankful kay wala nagulan. Yes. Yes. Ako na maayo, ma'am, no? Kay wala gid dyan nag-ulan no kan Oo. maayo. Sino diri po ni Ma'am Lagaw? Nang family ko. Family mo. So party boss man ang tawagid ka mo sa iba. Yes. Highlights. Highlights. Yes. Ma'am, ano nga pangalan ta? Raya. Yes, si Ma'am Rhea sa Thank you Bago so much, City. good Ma'am, ma'am. enjoy ka and thank you. you. Yes. Hello. So action grabe na. Taga Bago, Dumaguete, ari pa din Gani. sila. Kag taga-extend sila action until tomorrow, no? Highlights Yes. sa makigo, no? Kung ma-celebrate din sila gyapon sa may syudad sa Amo gid Bacolod. siling basta gani nga kahiwatan Action Zeal padayon gid kita ya. Bisa nagaulan ako nagainit. Correct. Padayon ang Bacolod doon sa paglantaw as well as Negros Sanon. Correct. Pagsubong ti syempre from Negros Oriental Dumaguete. May taga Canada, ginawala to lahat kasi basta may magkalabay diliwat nga ano. Basi yung mga maglabay din si foreigner. David Licauco. Wala na nakalampuwas na. Nakalampuwas na si Kapag nga David. magbalik ni Sado pareho pala sa Christine. Correct. No, so party actionan. No, subong wala pa gid nakalabot no ang last niti barangay 11 to 11, barangay yes. 11 ang pinaka last no sa may electric float a parade sini mga ka-aksyon no kagati dugay-dugay na kung makatapos na ini sa nga parade ang mga float no magabalik naman ang dre ang alagyan ma-open na ni siya action-an no para sige-sige naman ang flow sa isang trapiko sa may dalan sa circumferential. So amo na Action Zeal no makitaan din naton nga tinagapondo pa. Ubos-ubos lang naton dampi ang pilayan naton ka mga float no nga nagparticipate sa siniya nga kahiwatan. Kay tungod ina nga ti syempre kung makalambot kita dala sa may Bacolod Government Center, medyo sikip na ang area. That's the reason kung nga amat-amat man ang pagpasulod nila Action Zeal. Correct. Ti syempre to give highlights every float dapat may ara man sila sa minutes para ipakita kang i-presentar ang ila yang nga obra maestra. Correct action an kag ti sa aton nga ano dira no nga mga viewers kaga kasubong man sa nagabisita gid reaction an nga nagtambong sini nga kahiwatan no kung nga gusto dira nila magabisita sa mga festival sites no pwede gid sa Maya Dalan Lacson sa may Bacolod City Public Plaza, sa may Mega World Upper East, kag diri sa may Bacolod City Government Center, kag pwede gid nila i-support dira ang aton nga mga kauturan nung may mga small business o kon kiosko sa mga festival sites. Yes, so antes man no, we would like to thanks no the Globe as well as the Negros Power sa paghatag sa aton man to allow us and syempre no ang Special iyayasang, thanks to Congressman yes. Greg Gasataya sa iya opisina sa Action-an no kay ti sa aton mga technical team accommodating sila katama kagina no gina accommodate gid diri nila para maka-plaster kita diri maka-cover sa nga Mascara Festival o kon Electric Mascara 2024. So Action Zeal, i-reserve ang imong tingog kay Buwas, magkita ay pakitaliwat. So this has been your host, Action and Defensor Lisay. Kagini naman si Action Zeal Minardo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Sa Bacolod, Mascara. Sinadya sa Bacolod, Mascara. Mascara. Sinadya sa Bacolod, Mascara. Masadya sa Bacolod, Mascara.